Aliolewa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wati zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. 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 Amekuwa mama mateso. Urakoze kumpanura. Ntaye muhira ndagutwomba ndakora. Genda uraza kumbwira ukuntu vyagenze. Sawa. Wari wampevye vraiment mino misi inga ndetwa imisi ine. Nishira imisi ine ni myinshi. Myinshi mwakundanye nawe. Aho twaturi umugore n'umugabo. Simba shaka imisi yose. Aho nimba twatubana mu nzu. Bani bizoshika Imana itugiye imbere. Ariko rero wakubonye muri Zani Forum ukabona ino style. Yo kwibaza ati none ni wawundi. Urabona ingene twika vre. Ingene vyagutose style ibana. Wanyambariye vraiment. Toka chini mpaka juu. Ijone. Umva uko ucukiza jewe. We rero uwo kubona muri uniform. Abacha kubona ube nguru taba yara gwasaturuye. Yo. Aya reka nivyo. Jena nazibagiye mbere sinzi nkawe uzambamwe. Usagere tuvyumva kumwe ni sawa. Jeno mbanezerwa cyane iyo ndakubonye. Andika ibihe nk'ibi umuntu aba bikeneye mu buzima. Sivyo none? Yafashe. Ujya byenda ikibazo. Kibazo makobwa. Kibazo iki turi kumwe. Kibazo ikihe kandi? Ndafite ikibazo kandi kirankomereye. Kibazo ikihe no? Cyane baza. Reka kuba witeza ibibazo shiri. She. Twacanye muri byinshi byiza nabi. Cyane. Nawe tukiriko. Twaryoherwanye kenshi. Me. Twabwiranye byinshi byiza. Navyo ni kawaida. Ariko mu bihe byiza twagiranye. Imana yarabigize byiza nyene. Yararemye. Isigura ngo Sheri ndafise inda yawe. Sa? Sheri. Ariko she Ubiko ko wavuze ko ibyiza nibi tuzobisangira. None ndagusaba. Inda yiwanje. Jewe jire. Jewe jire.
Wow. Jiwe. Umupapa. Oh my God. Wow. Sheri, cha urampenda. Sheri, imyaka twagendanye narigeze ndakoresha. Ufise inda? Reka tumbe. Jiwe, umupapa. Divide umumama. Ya, mana gira neza wewe. Jire umupapa. Sheri, vyemere nivyo. Divi. Ugomba uri umumama. Ndaryohewe Sheri. Ndaryohewe. Bimwe ntashobora kukubwira. Kumbe ndakomeye. Kubabaye none Sheri. Kubabaye. Ntibikunezereye. Sheri, kumenga uryohewe nkaho umenga wari warabiteguye. Muri uno mwanya wibaza ko tuca dukora iki? Wibuke neza ko mama kwanga. Azomenyera ko ufise inda. Wibaza ko bizosha bigenda gute? Irya nzu nzoyiraramo. Utegura iki? Sheri, icyo mvuze nico. Ariko rero reka nitwiteze ibibazo kuri uno munsi. Twanze kwanza tunezererwe ino nkuru. Ariko umenye ko ari urundi rugendo dutanguye. Nubundi buzima dutanguye. Sheri, birasaba rero kubivuga nako. Ibyo tuzobijamwe ikindi gihe. Urazi ko ndagukunda cyane. Sawa. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wati zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso. Divi ngo barire. Wino mbwire. Chaha ngo barire. Uramara. Mbabarira mama. Barinzi kuziga ukanteza imbere. Hambe guteka nk'abandi bavyeyi. None irabira imbiri. Mbira ntayitumbuza ibiti. Iyo niyo mpembe neza. N'imisi nakureze. Ndakugoranwe ko ataso ariko aramfasha. Divimbira mu rugo.
mama akagaili moyo na kukupenda. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wati zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wati zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso. Habaye iki mama? Habaye iki? Habaye iki shiri? Reka kurira. Reka kurira. Nange tambabara. Barira, habaye iki? Zana mwakire basi. Habaye iki? Habaye iki shiri? Mama yanyirukanye. Yamenye ko ufise ibi. Urazi ko nta munsi duherukana na nakubwiye ko ufise ubwoba. Oya shiri nawe mugabo reka gucukumurira numa. Hora basi twaze tubivugane. Ubu washitse ngaha. Papa nubwo atari hari. Ndazi ko tari rya mbere babona twari kumwe. Ibi nivyo batari bazi. Ndaza kubimwumvisha papa. Ibyo byose urararaho ndaye canke duke tuboneka tore dusabikanye. Sivyo? Ngo rero bucyaro uruhuke kandi ntusubire kurira. Katuraza kubimwumvisha papa. Ngahajya. Ntugire n'ikindi. Abavyeyi abashaka ko nishikana. Nashishobora kwishikana je nyene. Mbaza kuvyumvisha papa. Ntusubire kurira. Ntacyo tugihindura. Sivyo none. Omora. Urakoze cyane. Ninzi nawe ko wavunyirukanye. Urakoze cyane. Nari nihebuye. Nari nzi kutaza kuntahura. Ninzi nawe kushinyirukana nk'abandi. Menyereye umuntu umuryoherwa. Mukaryoherwa nape. Ariko ikibazo gishitse. Aca muhindukana. Ubwo rero n'ukuri Imana ikumpezagiriye. Kuko udashimye ko nta mu nzira. Ushimye ko dutangurana ubundi buzima. Ukuri urakoze cyane. Sheri. Igihe kosa ntagiye nokora mwiza. Ivyo nzi nakoze ndabizi. Kandi kuva mpivye ishure. Najyaje mbwambira ngo ndondire icyo nkora. Riracyari ngaha ku mutima wanje. Ndiko ndagwana urugamba rukomeye. Rwo mu bundi buzima. Sinshobora kubona yuko nanje urugamba dutanguye nawe. Mpava ndagwitererekanya. Cyangwa nawe ndakureke. Ndagutema kangaratete. Ngiye kubwira abavyeyi banje. Bamfashe kuza kusabira ikigongwe kwa mama wawe. Nivyakunda sawa, bidakunze niyemeje aho nzoja hose, ivyo nzocamwo vyose ko nzokwama ndi kumwe nawe. Ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe.
malezi yote ya baba akayaona bure. Bwira byagenze gute ko byabaye byihuse? Burya nashyize muhira iwanyu barambwira amajambo numiwe, naciye mfata decision yo kuza kuraba ngaha. Chanel, urugendo rwakomeje kumbera rurerure. Mama amaze kumenya ko afise inda yahisemwo kunyirukana, kandi nanje ntandi wo kuja nari mfise neri, niyo mpamvu naciye ntera nza ngaha. Ariko n'ubundi urugamba ruracari rurerure, kuko n'ubundi se wa Jules yatubwiye turondera aho kuja. Uro mpaye ndicuza Neri, mpaye ndibuka impanuro mama yampaye ndazirengako, none ntanguye guturatura. Nk'ubu se we niyatwirukana aho kuja sindahabona. Rero ubuzima burambereye bubi, burambereye umubiri izine. Ariko Divine ukwihangana, igikuru nuko Jules akwemera, kuko ujye n'umwana w'umuhungu. Umwana w'umuhungu arasatira kandi ubuzima araburonka. Yaho basi yakwihakanye niho numva ko hari ikibazo. Kumbura imbere ashobora gusatira akaronka ubuzima bukabaho neza. Je niko ndabibona n'ahandi kuvuga yuko mama utamwumviye impanuro. Sinibaza ko ari gushima kumvira mama ngo hebe Jules uzi n'urukundo mwari mufitanye. Wowe tuza mu mutima ureke kubiha ikibanza kinini, kuko ubihaye ikibanza kinini ushobora kugira ingorane, ahubwo wowe wifate nk'uko umenga ntabihari. Nanje ndahari, nzogufasha buri kimwe cyose uzobukeneye, nzopfa kumbwira gusa. Nukuri nta kibi ndamushinja, ntiyigeze antererana, niyo mpamvu ubona nkiri ngaha. Ariko akomeza kumba hafi cyane, ariko nanje umutima wamaze gutuntura. Ico nagusaba nuko wakorosha umutima ukareka kubiha ikibanza kirekire, kuko ubihaye ikibanza kirekire ushobora kugira ikibazo. Kandi nanje ndahari, umunsi wose uzonkenera nzogufasha buri kimwe cyose uba ushaka, uzi ko nshoboye. Urakoze Neri, urakoze kundemesha. Ubundi abagenzi nkamwe nibo bakeneye mu buzima bw'umuntu. Biza ko utari umugenzi mwiza ntwari kugira gutera intambwe yo kugira usange aho ndondere. Ariko sha wowe bitarashikira uze witonde basi, ubu je niho mpaye ndabibona. Rega umuntu wese arafise ibintu Imana yamwandikiye. Kumbure sinovuga ngo birandyoheye kandi biranambabaje gukora umugenzi wanje, ariko ntuce wicuza ngo impanuro mama wawe yaguhaye. None ko mama yaguhanura guheba Jules, ubu wari wifuza guheba Jules? Rero kwihangana ugakomeza no gusenga, kumbure ndazi imbere hari ibyiza byinshi bibarindiriye, kandi natwe tuzokomeza gusenga. Urakoze n'ukuri. Sawa, amasambo nariko aragenda, sinzi ko shikana imbere gatonya. Nkagenda, tuzosubira uyundi munsi, nzoza nkaza kukuraba ndakubaza ukuntu bimeze. Karibu. Jamangu. Jehani hatari ndafise ikibazo gikomeye cyane. Naye ntarasinziriye. Ico naje kukuhanuza kugira ndabisho wofasha. Okay. Kamwe bagati kwanza nze wicare ubingire neza. Yego, byo baniki. Action. Ujya mu nzu hasa nabi ukuntu niyo mpamvu
Basha. Mugenzi. Cyana rero ntasinziriye. Nzara neza ngira ngo wari umaze kumubona umukobwa dutembera nawe yitwa Divine. Wa munyeshuri. Umwe twahora twiga na wangu. Byahaye. Igori ryarinjiye. Tumaze kwinjira none wabo bamwirukanye. Kumwirukana sindi bwihakane kandi ibintu ndabizi. Ikintu aho cyagiye kugoranira. Muzehe wanje nawe yaciye hara. Muzehe yahaye. Nawe yaciye atwirukana. Nanje namufise ndamujana ntavyo kurya mfise. Urabona ko nariko ndiyokipa ibintu bisanzwe byo kumenyera ubuzima navuye mu ishuri. Yego bamwirukanye nake muzehe yamwirukanye. Yatirukaniye rimwe. Usimfise aho ndamuraza. Yani singisinzira singitora nitiro. Kiri narinje ngaha. Uracho wumfasha. Bazi ko yopfuma aza akabara abaye ngaha. Nanje nkaguma muhira nkapambana n'ubuzima ingende gishobora kumutunga. Okay. Ego nari kugufasha. Kumuzana bari kumuzana mugabo nibikunda. Ya bro. Impamvu inzu ni ntoya. Braza. Iyi nzu ingana nkuko vre. Iyi nzu ingana nkuko kose bro. Nawe ari we nize. Ego urabona ko ari nini mugabo je mbara ko ari ntoya. Namikindi. Okay. Jika ndagufasha. Uri mugezi wanje. Jiwe nabo ushoboye byo kugufasha mugabo ndafise indi zano gucishamo kundi umuntu kuri wowe ukoze cyane. Nimba wowe umwizeye. Kandagweme telefone yiwe. Uzi ku telefone. Kabo wondi muke uramwizeye bro. Ego ni mwene wacu. Umwana wabandi sishaka ko agira ibibazo birebira aricyo nabiteye. Nanje nimba vuda kurungiseyo. Niwe ashobora kugufasha ivyo wifuza ko tuva mu nzira bigahera. Ni John. Yitwa nde? Yitwa Samuel. Eba. Irarengana. Umubwira ati je nakunda kurungisi. Ndagushimiye cyane. Kukubera aha mugenzi singisinziye. Nawe uwo mukobwa twapfuye guhura ubu amadahwa umwanya wose. Byose azakwakira. Bizogenda neza nibaza ko atakibazo. Sawa no kugira ikibazo azakwakira. Murakoze kandi wangu. Ufise n'igihombo uzoza uranterera haba. Umunsi wo kugenda. Ushinga ndakwama n'amaratike. Zogiraho. Mukuru uzobukoze. Hama ikindi naco. Iyo ugiye uje kuryama. Menya ko ibintu bihinduka. Urondera ikintu uzokora mu buzima bwawe uhindure. Ufise umuryango. Ukora nyumva neza. Ndakumva mugenzi. Ubu ndabona yuko ibintu byazubira gute. Byamaze guhinduka. Numara gushika hariya, sikujya no kunywa no kuryama. Ahubwo urondesha ukora kugira uzotunga umuryango. Mukuri urakoze mbaye ndagushimira. Reka cingenda nkwakwanya ndariko no muzana ibisigaye tuzobivugana kandi nanje biratanguye kunshanganira ikirako. Uri umugabo ibintu byose uravyakira. Murakoze mugenzi. Yego. Hano mu ndamukirize umugore wawe. Yaramutse. Mahoro neza. Nitwe twari duhejeje kuba telefone. Tuye hariya mu Kivoga.
uwitwa yitwa Rishari niwe yaduhaye nimero zawe ngo nitwashika muraza kutwumviriza ikibazo dufise. Rishari Yego. okay, karibu. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe, malezi yote ya baba akayaona bure akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi za wati zimekufa.